Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos vaatame lähemalt tehnosüsteemide paletti nimetusega System Browser. See võimaldab meil lihtsamini tutvuda tehnosüsteemide koondväljavõttega ja ka redigeerimisvõimalustega. Näite läbiviimiseks olen avanud projekti faili nimetusega Map System Browser. Liigun seejärel ribabaanile View ning Windows sektsioonist User Interface ning panen linnukese System Browser ette. See palett kuvatakse mul siin paremal pool sektsioonis, kuid võin selle muidugi nihutada endale meelepärasemas asukohta ka. Nüüd sellel paletil System Browser veendun, et View oleks Systems ning seejärel laiendan alumises tabelis sektsiooni Mechanical, teen ristist lahti, ning Supply Air ristist lahti. Vajadusel laiendan veergu nii, et kogu nimetus siia ära mahub. Ning valin rea Mechanical Supply Air 1. Võin klikkida ka selle ristist lahti, et näha, millised komponendid siia alle kuuluvad. Näiteks laiendan neljandat soojuspumpa Heat Pump. Teen ka siit ristist lahti ning teen topeltklõpsu Mechanical Supply Air 6 peal. Valitud sissepuhkesüsteem on näha ka minu vaates. See System Browser aitab mul muuhulgas näha, kui mitu plafooni näiteks sellesse süsteemi kuulub ning mis on nende plafoonide voluhulgad ja ka suurus. Valin nüüd siit View ja All Disciplines asemel valin Piping, et kitsendada tabeli poolt kuvatavat sisu. Saan taas vaadata, millised süsteemid mul projektis eksisteerivad, näiteks Unassigned, Piping, ja panna tähele siis järgnevaid komponente. Unassigned tähendab lihtsalt seda, et komponentid pole süsteemi ühendatud. Valin nüüd Piping asemel Electrical. Kui võtan Unassigned ning Electrical, siis näen ridasid Controls ning Power. Valin uuesti All Disciplines. Kuvatakse taas kõik tehnosüsteemid. Ma valin näiteks Project Browser vahendusel Mechanical sektsioonist HVAC ning üks Ceiling Mech topeltklõps. Kui ma sellelt vaatelt valin mis tahes tehnosüsteemi komponendi, siis System Browser tõstab selle automaatselt esile ka siin tabeli vaates. Liigun tagasi eelmisele vaatele, Floorplan 1, ja System Browser vahendusel Unassigned, Electrical ning Power. Teen selle ristist lahti ning valin ühe M-Trophe Light. Kui ma vähendan vaadet nii, et kogu plaan on nähtaval, siis seda komponenti hetkel näha ei ole, aga siin tabelis on ta valitud. See võib olla tingitud asjaolust, et konkreetne vaade kuvab ainult kindla tehnosüsteemi komponente, kuid mul on võimalik teha selle komponenti peal parem klõps ja valida Show. Seejärel võib Revit mulle teavitada, et ühtegi avatud vaadet soovitud elemendiga lahti ei ole ja pakub võimalust, et kas otsida seda komponenti nüüd teistelt vaadetelt, mis on hetkel suletud. Mahukamate projektide juures võib see muidugi aega võtta. Klikin hetkel OK ja seejärel leitakse esimene vaade, mis on Floorplan 1 Power, kus see komponent on täies ilus olemas. Kuvatakse ka dialog Show Elements in View, kus ma saan analoogselt jätkata nüüd ka järgmiste vaadete otsimist. Kuid hetkel ma seda enam ei soovi, nii et klikin Close nupul ja sulgen ka selle plaanilise vaate ülalt ristist. Vaate ülal nurgas saan klikkida ka erinevatel suurenduste töövahenditel, näiteks Zoom to Fit on hetkel vaikimisi valitud, kuid võin vajutada ka ZF klahvi kombinatsiooni, et seda kasutada. Tagasi System Browser paletile ja valin siit Systems asemel Zones. Zones sektsioonis valin esimese tsooni. Kui see rida on valitud, siis on esile tõstetud ka vaatel. Võin klikkida ka teistel tsoonidel, et kiirelt saada aimu, millised need minu projektis on. Laiendan tsooni 2 ning seejärel valin ruumi 2 lecture. Panen tähele, et hetkel seda esile ei tõsteta. Parem klikk 2 lecture peal ning valin show. Juhul kui mul ühtegi vaadet jällegi lahti ei ole, kus ruumobjekt oleks leitav, peaksin hakkama otsima. Hetkel on siiski üks vaade mul siin olemas ja vastav ruumi element ka esile tõstetud. Klikin Close, rohkem teisi vaateid otsida ei soovi ning klikin taas Zoom to Fit nupul. Olles nüüd sellel vaatel ja klikides erinevatel ruumi elementidel, siis mõistagi tõstetakse need ka esile. Selles videos vaatasime lähemalt tehnosüsteemide spets töövahendit System Browser, mille abil on lihtsamini võimalik leida või aru saada, millised süsteemid meie projektis eksisteerivad ja lisaks ka tagada, et ükski oluline süsteem ei oleks sidumata. Lisaks on meil üks ühele võimalik komponente otsida, kas siis System Browser vahendusel või vastupidi klikkida vaatel mõnel komponendil ja näha System Browseris, millisesse süsteemi see kuulub.